Pamiarsa, ri sajeroning nglimbakang transformasi digital ring baga pendidikan, Perusahaan Umum Daerah Kerti Bali Santi ngamargiang sosialisasi Kerti Bali Santi Sistem Manajemen Sekolah, Terobosan Terkini Digitalisasi Sistem Manajemen Sekolah. Parikrama inucap kaulengan ring SMA ring Kabupaten Badung, Gianyar, Tabanan miwah Kota Denpasar. Manut Direktur Utama saking Perumda Kerti Bali Santi, Alit Putra, ring Kantor Dinas Pendidikan Provinsi Bali maosang, pengelolaan utawi sistem manajemen sekolah muatang antuk ngicénin selah pamargi efisiensi administrasi, akses informasi dané mudah tur komunikasi efektif, inggian majeng guru, siswa wiadin orang tua. Panglimbakan platform KBS SMS kaptiang sida dados silih tunggil selah pamargi ring sajeroning nelebang transformasi digital majeng sistem pendidikan ring Bali. Sosialisasi kabungkah olih Kepala UPTD Balai Pengembangan Teknologi Pendidikan, Luh Made Srianingsih, dané ngicénin apresiasi majeng Perumda Kerti Bali Santi sané pinaka baga sané mapaiketang sareng Pemerintah Provinsi Bali ring sajeroning ngamargiang pamargi inucap. Pamilet sosialisasi rauh saking 72 SMA sané kangganin kepala sekolah saking 32 SMA negeri miwah 40 SMA swasta sawewengkon Denpasar, Gianyar, Badung miwah Tabanan. Malarapan platform KBS SMS puniki kaptiang optimalisasi digital anggén nyokong pengelolaan sistem sekolah, sida mamargi nglantur saha sayan nglimbak, mangda sayan akéh sekolah wiadin lembaga pendidikan sané ngamiletin. Bali Post nguningayang.